Nyob zoo tsoom FC txhua leej txhua tus, hnub no kuv Tshuaj Kuj Ib tus Xov Production rov qab nce yees tuaj ntsib nej rau saum huab saum cua. Hnub no yog kuv tuaj nrog peb dab laug ua plig na, yog kuv niam tus nus nrab ua plig. Yog li ntawd kuv thiaj li uas tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus, uas thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo. Tsis tas li ntawd xwb ib tsoom phooj ywg na, cov ntawm no yog kuv tsev neeg na, kuv tsev neeg, kuv niam tus nus nrab, kuv niam tus nus nrab ntawd lawv nyob rau peb lub qub zos hu ua Npab Tab no na. Lub qub zos hu ua Npab Tab no, lawv nyob ntawm no lawv uas cov niam cov txiv los yog kuv cov niam tais dab laug nyob qhov no lawv ua teb ces na, lawv ua teb ces lawv muaj nyiaj kawg nkaus li thiab. Tsis tas li ntawd xwb ib tsoom phooj ywg, kuv Tshuaj Kuj Ib rov ncig yees tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus no, hnub no kuv coj nej tuaj koom kev lom zem nyob rau ntawm lub zos Npab Tab kuv qub teb chaws. Yog ntawd zoo siab ntau kuv coj nej los ua si thiab los koom kev lom zem los yog tias tuaj saib peb dab laug ua plig. Yog li no kuv ob tug dab laug nyob puag tom no na, ob tug tom no yog ob tug tswv cuab. Cov no yog nws kuv cov npawg tag nrho. Ib tsoom FC txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no coj nej los mus ua si rau lub zos Npab Tab. Xws li ncaim ntawm uas Phooj Xub Vam los yog 25 kilomev, los rau ntawm uas peb dab laug lub zos no xws li peb lub qub zos no mas yog Xam Nyej Noom Peb los rau ntawm no yog 5 kilomev na. Ib nyuag co zog lawm. Ib tsoom FC thiab tsoom niam tsoom txiv nyob rau thoob plaws qab ntuj khwb no ne, ntsia. Thaij poj pas xaj tiag. Ces dhau ntawd lawm kuv coj nej mus saib lawv cov zaub mov noj thiab. Ntawm no yog kuv Tshuaj Kuj Ib Txoov Xov Production rov qab ncig yees tuaj ntsib nej. Muaj lus zoo siab ntau rau nej txhua leej txhua tus, uas thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo. Tsis tas li xwb thov caum coj caw ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus na nrog kuv koom kev lom zem hnub no. Hnub no yog hnub dawb hnub huv peb ua plig rau peb dab laug na. Peb tseem nyob rau ntawm no, zej zog tseem tsawg tsawg thiab, neeg tseem tsawg tsawg kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg MC, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus yog nej tau saib daim no lawm. Kuv Tshuaj Kuj Ib zoo siab ntau tias nej tau tuaj txhawb nqa kuv tsev neeg. Ib tsoom phooj ywg, ncaim nej tau muaj ob peb hnub no lawm tsis khoom los ntsib nej rau saum huab saum cua lawm, tab sis twb yog tias muaj hauj lwm ntau yam thiab. Tsis tas li ntawd xwb los hnub no coj nej tuaj koom kev lom zem na, ib pliag peb yuav disco thiab. Kuv Tshuaj Kuj Ib yuav los hu nkauj lom zem xauv npo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tau koom. yuav coj nej nkag mlog mus rau peb uas tuaj noj nqaij hauv cawv na. Cov no yog zaub mov. Ces yuav coj nej mus ntsib cov npawg thiab. Tshav kub lawm. Cov zaub mov ne, kub qab thiab. Nyob zoo hauv cawv dab mas. Tseem thaij video na, tho qhav lawm. Los, tsoo khob lawm. Ces coj nej mus saib tag nrho lub nkas no na. Nyob zoo. Tsoo khob. Hauv cawv dawb xwb los? Ua tsis ua luaj li, ib pliag nrog nej mus koj lawm. Muaj ib npoj tus nim no. Hnub no kuv muaj ntsis paub koj tsawv tsawv thiab. Hmoob tsis tho. Kuv tho, koj Pov lawm puas? Koj puas yog Pov ne? Koj yog dab tsi? Neb nyob Nab Khaj yom? Ok, ib pliag koj save kuv hu nkauj. Kuv Kaus Lim, tus hlub kuv tuaj lawm na, muab koj tes los rau kuv tuav, cia kuv puag ib zaug. Peb cov qhua ne, xws li cov tuaj txog sab nraud los thov caw los sab hauv no thiab. Kuv yuav los hu nkauj nej mloog na. Txhua leej txhua tus thiab yog thiab tsis tas ntawd xwb peb cov tub saib xyuas hauj lwm thiab na. Peb cov rooj peb rau rau sab tom no ne, peb yuav cav rau cov khej pib txhiaj li cas los yog peb cov tub ntxhais hluas ho yuav nyob rau sab twg. Cov niam cov txiv tshwj xeeb peb yuav rub mus nyob rau sab twg ces peb cov tub cov ntxhais na, nej rub tso lawv zaum ib tog zuj zus tuaj mus thiab yog. Ib lub rooj no muaj txog xya lub rooj me zaum na, yog li ntawd peb rub lawv zaum sab tom no tuaj ua ntej lawv yeej tau na, vim rau qhov peb cov qhua tuaj tom qab los no ces lawv kuj tsis los sab tom no lawm thiab, yog li ntawd yog peb cov tub saib xyuas hauj lwm na, xws cov tub txais tau peb cov qhua sab tom ko na, cov ib ob tug tub hluas yog rub zog lawv zaum lub rooj twg zog lub rooj twg na. Zaum kom txhij kom txhua thiab, cov ho tuaj ntej lawm ib ob leeg xwb los siab ntuj ntev thiab yom. Siab ntuj ntev ib me pliag, tuaj li plaub leeg tsib leeg lawm los peb mam qhib peb cov zaub cov mov noj thiab los yeej tau thiab yom. Yog li ntawd, peb cov tub saib xyuas na yom, saib xyuas peb txoj hauj lwm kom zoo thiab, kom vim qhov hnub no peb niam peb txiv yom, caw lawv tuaj los kuj tuaj yam zoo zoo nkauj thiab, yog li ntawd lawv tuaj noj tuaj haus los tuaj kom noj haus zoo zoo nkauj ib yam nkaus na. Ntawd peb cov tub saib xyuas rub peb cov qhua tshwj xeeb zaum lub rooj twg lub rooj twg ua ntej no ces nco ntsoov rub lawv zaum lub rooj ntawd kom puv thiab yom.